Интернет положение. Иза ши дош ала. Положение гӀарч аьлла ю, Камбоджа повройтахь санна ша хьакха. Ала хӀума дац, хӀун эр ду. Таханлера дийнахь аренгашкара тӀом уже дӀабаьлла почти. Лаьмнашка хьалабаьлла. Аренгашкахь шорта дӀа а хӀоьттина, шина баттахь эрна аренгашкахь дуьхьалхӀиттина тӀом би бераш, шорта дала а делла, шорта лаза а ди. Юхадовла дийзи, хӀунда аьлча герз дацара тоьаш, дӀакхосса дӀатоха хӀума яцара тоьаш. ТӀаккха эрна аренгахь ши арми ю церан, наземный цхьаъ воздушный, кхо арми ю кху чу яьллинарг. Шайга аренга кема, танк, пушка, град, ураган шайга хьан тӀеетташ, дӀашаьргӀеш, юххе ца богӀуш, генара етташ, иштта хила дан хадайнера. Ткъа генара царна тоха хӀума а яцара, гранатомет долчу эрна аренга царна тӀе а ца витара. ТӀе ца витахь, тӀе юха шорта хӀаллакьхилла берриш нах дӀахӀоьттина тӀом бан аьтто бацара. КхидӀа латтийна а хир яра меттигаш. Боеприпасом чекхъяьлла, юхадовла дийзира. Цундела Аргунера юхадевлла, Шелара юхадевлла, Гуьмсера юхадевлла, аренгашкара юхадевлла. Цундела дӀа а хӀоьттина, аренгашкахь цаьрца тӀом бан гӀирс бацара. И дара. Цхьа жимма хотя бы тоха хӀума йолуш хиллехьара, таххара шайн демашка бахийтина а хир бара. Нах шорта тоьаш бу. ТӀом бан желание йолуш бу, шорта герз дац тоьаш. ДӀатоха хӀума ца тоьа. ТӀаккха оцу хьолехь вайн чоьтахь болу тӀом бийр бу, бӀаьсте яллалц аренгашкахь совца а бина, латта а бина, юхадевр ду аьлла, иштта юхадевлла. ХӀинца нохчашна беза тайпа тӀом дӀаболор бу. Дала ма. ХӀинца Шелара, кхин схьахалхо. Ведана гӀортор бац аьлла хеттанаш. Муха ду? Ведана цара кеманашца бомбить. Кеманашца бомбить дера бан, кхин уьш солдат ца ялар бе. Солдат мича вогӀу? Дала кеманашца бомбить еш, нах кхерош, нах кхерам долуш. Вовше дуьхьал-дуьхьал хӀиттош, кхерам долуш, нах вовшахъ летар бу. Ткъа тахана дукха нах тӀе дӀаоьхуш бу царна. Уьш а кхана кера герз луш, ира кера хӀиттош, дуьхьал хӀиттор бу. Конечно, в итоге нохчо вовшах летар бу, чтоб самим чистым из воды выйти. И ду. Ломайлиг собар де ала. Мухьаммад, собар де ала цуьнга. Мухьаммад! Ломайлиг собар де ала. Мусбек! Вайшимма дийцинарг дуй? Ломайлица чекхдаккха. Ломайлица чекхдаккха вайшимма дийцинарг таханехь. Иштта ю положение. ТӀаккха. ТӀемалой шорта бу. ХӀинца юхабевлла реза боцуш бу, дукхахберш бевдда лелаш. Юха хӀунда дойтина, цигахь тӀом хӀунда ца байтина, важа хӀунда ца дайтина бохуш, ну, общая ситуация, чот йолу хӀума, цхьа жимма йохъяллалц, бӀаьсте яллалц бохуш. Хала делахь, аренгашкахь Ӏийна тахана бӀаьсте а хилла, йохъелла лаьмнашкахь дукха хьолехь ло дешна, цундела бераш иштта хьаладаьхна, аренгашкахь тӀом бан гӀирс бацара цаьрга. Оха иштта ду. Коьртаниг хӀун ду, хьан хӀун а дийцахь, Нохчийчоь паргӀат хилла а ю, хир а ю. ХӀинццалц вайн варе-даш сатийсина хан яра, оха дийнахь массо а цхьатерра барт болуш ца хилла. Вайн халкъ юкъахь лайш шорта хилла, Ӏеса нах шорта хилла. Тахана оцу ахчанах, бохчанах бохкабелла, кхерабелла, бахьанаш лелош, тоьлур боцу тӀом бан ца беза бохуш хабарш дуьйцуш, и хабар дуьйцуш верг цхьаъ вац, ша и толайта, цхьа бахьана дина, цхьа хӀума дина, ца толайта, наоборот, дуьхьал хьийзаш лелла нах бу уьш тахана и къамелаш деш лелаш. ТӀаккха цхьа иштта нах Дела хьахош вац, цхьа а хьахош дац. Тахана хӀинццалц хьадогӀуш, тхо хе чӀогӀа тӀаьхьа тӀемалой ду бохуш хьадогӀуш дац, Дала къинхетам бой хууш, и барт даккхийдеш хьадогӀуш ду. Дала хастам бу. ХӀокху дийне тхо довлар. КхидӀа а Дала мукъ лахь, Делан ойла тӀе а хӀоттош, Даллаца хаза Ӏамал еш, ийманца чӀагӀдеш, дӀабийр болуш бу, де дийна мел дала, низам чӀагӀбеш. ЧӀогӀам хир бу Дала мукъалахь, ца хилча буьтур бац, нохчийн къам цара дуьтур дац. Хьан хӀума дийца хабар ду. Кхин цара селхана Сиржа, селхана стомара шина дийнахь цара Сиржа чу етташ йолу пушка град тоьар ю. Хотя Сиржа-Эвлахь цхьа а да а вац салтех. Я хьалха, я хӀоьттина а вац. Дехьа хьуьллиг хьаннашка по бокам бу а цига ца етташ, нийса оцу юрта чу етташ ю. Царна баш дац, баш дац нохчий хилчи, мила хилчи. Тхо специально оцу юрта хьалха ца хӀоттийча, дӀасабаьхнера нах, хӀунда аьлча юрт дӀа а гӀур, юрта чу еттар ю хьерна, иштта-вуьшта хӀаллак ца хетар, дӀасадевлла вай. Юртах чекхбовлуш баьхьар бац аьлла, дӀадовлийра. Цара юрта чу етташ ю, царна баш дац нохчий хилчахьана. Мича? Мусбек царна. ЧӀогӀам хир болуш бу, но хӀора стага шен меттехь ша ойла ян еза. Со цхьаннега цӀа вола бохуш вац, кху цӀахь берш тоьуш бу. Цхьаннега тӀом беза бохуш вац, цхьаннега важа де бохуш вац. Я гӀо а ца деха цхьаннега. Дала деш долу гӀо а тоьар, Дала деш долу накъосталла тхуна тоьар долуш ду. Цкъа шен Далла хастам бу иштта долуш. Но хӀора стага ша шегара ойла еза, стага шена ваьхна волуш вац, стага шен даймахкана цхьа декхар дала дезаш ву, Далла хьалха декхарехь ву, ша лично хӀун дина, шегара хӀун пайда беана махкана, паргӀатонна аьлла. Лайш хилла девр дац. Оцунна ойла еза массара а. Кхузара ведда кӀелхьарвалар, графа ца хеташ. Нохчий вер вац цхьанхьа. Всё равно чечен ву. Миччахь велахь ву чечен. Миччахь велахь ву. Волуш Далла хастам бу боьрш верг. Боьрш вацерг Дала цхьа наказание вайна йина. Суьйле шорта боьрш нах ийман долуш бу, суьйлеш юкъахь тайп-тайпана бу уьш. Царна юкъахь бу лайш. Цигара шайн лаьхкина балан лайш бу кхузахь биссина берш. Шен хенахь имам Шамил волчахьана кхаа тайпа суьйле баьхкина кхуза. Шайн динца тӀом бан тӀемалой суьйле баьхкина, торговцаш суьйле баьхкина, лайш суьйле балан бацо. ТӀом чекхбаьлча, тӀемалой дукхахберш белла, цхьа жима бисна, важа биснарш юхабахана, торговцаш нийсса ах сов дӀабахана, цхьа жима бисна, лайш бен почти шаберш биссина. Цундела суьйле аьлча, короче, харцо ю. Суьйле алар санна, нохчий ала мегар ду. Нохчий бу шорта лайш. Шен долчу наха вер вац, отмахнуться далур дац грязах. Бехам хӀора халкъ юкъахь хуьлуш ю, Ӏеса нах тем более. Но уьш ша хилар дика ду, хӀунда аьлча сингаттаме хир дара ша хилча. Ша диканиг къасталур вацара. Ша маршалла ду массаьрга а. Дала барт цхьаъ бойла вайн. Амин. Дала паргӀатонна, Амин. Нийсонна вай маршонна. ХӀоранна шега балучара пайда бан, шега далучара гӀо дан Дала ницкъ лойла, ийман лойла. Амин. Амин. ХӀунда аьлча тӀом автомат эцна ца бича а вуьшта а бало. Цхьаволчо ручкой, тетрадь кара эцна бо и тӀом дукхо. Цхьаболчо книжка яздина бо, батальон автомат эцна дукхо бо и тӀом. Вукхо вуьшта бо, хӀоранна шега далучара шен халкъана, шен махкана шен декхар дӀадала дезаш ду. ГӀазкхийн пачхьалкх всё равно юхур йолуш ю. Хан йийцина ду, хан яц. Тахана и юхош вай ду. Иза Дала вайх бина къинхетам бу вайна моьттина, нах вай хӀаллакьхилча, важа хилча. Иштта-вуьшта дала дезаш ду. Рано, поздно. Вопрос, как умереть. Делах тешаш волу стаг валарх кхера везаш вац. Ирсе дара тахана велча-м. Лешахь стаг ялсамане кхочий хууш стаг валар доккха ирс ду. Хьалха машина Ӏаьржина, къаьркъа мел вийна, я Россияхь сом къевсина вийна ваийтина, воцуш шен махкана, халкъана тӀехула гӀазотехь валар ирс ду. Дала ийман, собар лойла. Амин. ЦӀахь берш белла биссинчарна, беллачарна Дала гӀазот къобалдойла. Амин. Лазанчарна Дала маршалла дойла. Биссинчарна Дала аьтто бойла. Амин. Баркалла, Дела реза хуьлда. Массарна а. Дала цхьа барт бойла шуна. Дала ийманехь хӀара гӀуллакх чекхдалийла вайн. Вай толам а толуш, вай суьйре дӀа а йолуш, Дала мукъалахь, иншаллахӀ. Тхо тоьлар долуш ду. Ца тоьлуш йиш яц. 100 стаг вийцина оха махкахь, хаза боьрша бусурба динехь. Царах лаца хир ву, вочу дуьсур дац, 100 стаг оха махкахь туьйхир бу гӀазкхи кху махкара бахка, цӀена динца, цӀена ийманца, хаза цӀена гӀазотехь тӀом бечи. Тахана бовда нах дӀасабовларх, схьабовларх, нах воший иракарахӀитта бара хӀун а дарх, короче. Ийман дагнаш чохь долу кӀентий нахе дохало дац, Дала дагаш чу чӀагӀдина ийман. Толам иштта вуьшта боккхар болуш, это просто вопрос времени. Но гӀазкхаша юьзна хӀоттар ю нохчийчохь, Дала мукъ лахь. ХӀоттайна, хӀоттайна кӀезге хетайча.